Na Same 119, 105. Na nomuni vosa na cina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. E Joni wase 8, 12, kaya na Turaga, ko i au na rarama kei vuravura. Ko sa lako mai vei au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu vua na rarama ni bula ena bula oqo, ka yacova yani na bula tawamudu. Na ulutaga au gadreva me noda ena siga ni Turaga edaidai, ko Karisito na vosa ni Kalou, na vosa bula ni Kalou. Na rarama uasivi duadua kei vuravura ena gauna bolebole ka dredre, ena butobuto ni gauna vou eda curuma tiko edaidai. Au vakabauta ni ulutaga e ganiti keda vinaka oqo, ni da mai tinia tiko na macawa ni Vola Tabu ena siga Turaga edaidai. Ko Jisu na rarama vinaka duadua ni noda ilakolako. Ena macawa ni Vola Tabu e koto kina na ulutaga e vakarautaki ka cavuti toka kina na kabasi. Ko Jisu na kabasi, se na vosa ni Kalou na kabasi. E veivakadeitaki tiko na kena vosa eda rogoca tiko ena siga edaidai, na nomuni vosa na cina ki na yavaqu, na rarama ki na noqu sala. O i au na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. O i au na rarama kei vuravura, o koya sa lako mai vei au ena sega ni lako ena butobuto. Ena tu vua na rarama ni bula ena bula oqo, ka yacova yani na bula tawamudu. Sa vukei keda na noda rai ena levu ni tatavutuvutu ni bula ni tamata, vakabauta, ni tamata kece ga ena vuravura, e Viti, ena noda vanua, eda donumaka tiko ena gauna edaidai. Sa sega ni da veirogoci rawa kina ena vuqa na gauna. Sa da sega ni duavata kina ena vuqa na gauna. Sa dau kauta mai na duidui ena vuqa na gauna. Sa dua na itatao levu ni tubu ni lotu ena noda bula vakalotu yadudua, se na tubu ni lotu vakaivavakoso tale ga. Na lotu e kacivi me tauri keda vata ena veigauna kece ga. Oqo na kauwai ni daunisame ni sotavi na gauna bolebole kei na gauna dredre vei ira na tamata ni Kalou, ka dusi sala kina vei keda ena siga edaidai. A nomuni vosa na cina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. Oqo na titobu ni nona lomani keda na Karisito, ka dusia tiko vei keda na bula, na vakacegu, na marau, na veisereki, na galala kei na sautu. O i au na rarama kei vuravura. Koya sa lako mai vei au ena sega ni lako ena butobuto. Ena tu vua na rarama ni bula ena bula oqo, ka yacova yani na bula tawamudu. Ena Vukelulu ena macawa sa oti au tiko kina ena Pacific Theological College mai Veiuto, kau vakaitavi tiko kina ena kena mai vakananumi na nodra bula na daukaulotu ni Pasifika, ena wasa Pasifika. Ka sema tiko kina na koronivuli kei na veivanua eso ena Pasifika ena monalivaliva se na Zoom. Ka vakacaucautaki tiko vua na Kalou o ira na Pacific Islanders Missionaries ena gauna butobuto ni bula, ka ra kauta mai na rarama ni bula vaKarisito, me vaka eda sa raica tu ena siga edaidai. Totoka vei au na porokaramu, ni dua na tiki ni porokaramu ena mataka oya, ena siga Vukelulu ena macawa sa oti, eratou vakarautaka na History Department ni koronivuli, ka vakatokai tiko na honor roll. Ra kacivi se ra digitaki e yadua mai na veiyanuyanu ena Pasifika. Era cavuisausau ena cakacaka ni kaulotu ena gauna bolebole butobuto e sotava na yasa ni vuravura oqo, e vakacabeti kina na rarama i Jisu Karisito. Au vakarogoca tiko ni sa yaco mai na noda vanua, sa cavuti sara na yaca i Aminio Baledrokadroka, na daukaulotu rogo levu, ka vosa vei ira na turaga na kovana ena siga oya, era vakasamataka na lako ki Niu Peritania. Ni sa gadrevi me cavuikalawa kina na lotu me lai tukuni na itutu vinaka na vosa ni Kalou ki na vanua butobuto mai Niu Peritania. E a qai vosa o Aminio ka tukuna vua na kovana levu ena siga oya, keimami sa vakabulai e Viti ena vosa ni Kalou. Keimami sa gadreva tale ga me kau ki Niu Peritania na vosa ni Kalou me ra vakabulai tale ga kina. Kevaka keitou na mate, keitou na mate, keitou sa na bulu tale ga mai liu Peritania. Kevaka keitou na bula, keitou na lesu tale mai ena noda vanua. Sa tubu na vosa ni Kalou, na rarama vaKarisito mai liu Peritania. Eda kacivi meda idewadewa na nona kauwai titobu na Kalou, na nona kauwai titobu o Jisu Karisito, me kau na nona rarama levu ni veivakabulai, oya ga na nona vosa. Na vosa ka mai lia tamata vei Jisu Karisito, me kau vei keda na tamata kece ga, meda rawata kina na bula, na veivakabulai ni Kalou. Na nomuni vosa na cina ki na yavaqu kei na rarama ki na noqu sala. O i au na rarama kei vuravura. Koya sa lako mai vei au ena sega ni lawa ena butobuto. Ena tu vua na rarama ni bula ena bula oqo, ka yacova yani na bula tawamudu. Oqori na uto ni noda ivunau ena siga levu ni siga edaidai. Ena tolu na vakasama au na gadreva me wasea tiko vei keda ena mataka oqo. Na imatai, na vosa ni Kalou ko Karisito sa rarama uasivi duadua ni noda bula na tamata. Ena gauna butobuto ka bolebole eda curuma tiko e vuravura kei na noda vanua ena siga edaidai. Sa toso cake tiko ga na COVID-19. Vaka vei au ni mataka sa na via sivi yani ena 5000 na iwiliwili ni tauvimate. Ka sa na toso tiko ga me vaka era kaya na kena dau. Sa levu na kena vosavosa. Vaka me dredre ni ciqoma na tamata na ka dina kei na itukutuku dodonu, na ivakasala vinaka mai na matanitu, tabana ni bula, ka vakasala tale tiko ga kina na lotu. Sa vaka e dua na ilesu ni sala dredre ni da vakaraica toka. Na dua na yasana sa toso cake tiko ga na dredre ni bula vakailavo ena noda vanua. Ka sa vakila na noda matanitu. Ka da sa vakila tale ga o keda na lewe ni vanua na kena itutu kei na kena dredre kei na kena bolebole ena siga edaidai. Sa tara na leqa ni vuvale, sa tara na leqa ni tabagone, na gone vuli, na noda veitikotiko, na noda bula vakaveiwekani. Sa vaka eda raica na dredre ka da vakila na dredre ni noda toso ki liu. Oqo na bolebole e sotava na tui o Tevita, ka vakila o ira na Isireli. Sa dua na ilesu ni sala dredre ena nodra ilakolako ni toso ki liu. E vakadeitaki ira o Tevita ena ilakolako bibi ka bolebole era kacivi kina. E vakadeitaki ira ga ena vosa ni Kalou. Me ra tudei, me ra tudei kina na Isireli, ka ra tatakube me ra vakabauta ni na vakabula na nodra vanua, ka vakabula tale ga na nodra ilakolako. Kaya na daunisame, na nomuni vosa na cina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. Ena iVola Tabu Vou oqo tale ga na ilesu ni sala bolebole era sotava na tamata mai Palesitaina ena gauna oya. Ni sa yaco mai na Turaga o Jisu Karisito. E raica na Karisito ni oqo tale ga na ilesu ni sala bolebole, sa ilesu ni sala dredre ena sotava na tamata ena veigauna kece ga ena qai muri mai. Vaka sara ga eda sa sotava tiko e Viti kei na vuravura ena siga edaidai. Sa vakaturi koya na Karisito. Ni vosa vei ira na tamata ena siga oya ni o koya ga na iwali ni leqa kece oqori e sotava tiko na tamata edaidai kei na veigauna sa tu ki liu. O i au na rarama kei vuravura. Koya sa lako mai vei au ena sega ni lako ena butobuto. Ena tu vua na rarama ni bula ena bula oqo ka yacova yani na bula tawamudu. Ko Karisito tale ga na nona vosa. Ko Karisito na vosa bula ni Kalou. Sa dusia na daunisame, a nomuni vosa na cina ki na yavaqu kei na rarama ki na noqu sala. Eda raica ni sa dusi ga vei Jisu na daunisame. Sa mai vakataucokotaki na nona vosa na daunisame vei Jisu. Na ibalebale ni nona vosa na daunisame sa gole ga vei Jisu. Vosa tiko na daunisame ni rauta tiko e 1000 ki na 900 na yabaki ni bera ni sucu na Karisito. Ia sa vakadeitaki Jisu, sa dusi Jisu na nona vosa. Ni yaco mai na Turaga ena kena gauna, mai vakadeitaka na itukutuku bibi oqo kei na gauna bibi sa kacivi mai kina i vuravura ena vuku ni noda bula na tamata o Jisu Karisito. O i au na rarama ki vuravura. Koya sa lako mai vei au ena sega ni lako ena butobuto. Ena tu vua na rarama ni bula ena bula oqo ka yacova yani na bula tawamudu. Sa dua na itukutuku taleitaki vei keda ena noda vanua kei na vuravura na itukutuku oqori ena siga edaidai. Eda sureti kece tiko ena siga nikua, ena siga ni Turaga edaidai. Na vakacegu ni noda ilakolako e vuravura e tu ga vei Jisu Karisito ka sega ni tu tale ena dua na vanua. Na matata ni noda ilakolako e vuravura e tu ga vei Jisu ka sega tale ena dua na vanua. Na dodonu ni noda ilakolako e vuravura e tu ga vei Jisu Karisito. Na talei, na savasava, na vinaka ni noda ilakolako e tu ga vei Jisu Karisito. Na reki, na marau, na kalougata kei na sautu ni noda ilakolako na tamata kece ga e vuravura e tu ga vei Jisu Karisito. O i au na rarama kei vuravura. Koya sa lako mai vei au ena sega ni lako ena butobuto. Ena tu ga vua na rarama ni bula ena bula oqo ka yacova yani na bula tawamudu. Tinikaciwa 80 au sa tiko mai kina mai Niusawa, tai ni noqu yabaki Niusawa High School. A veisiko yani kina na tabana ni Bible Society ena noda vanua kei na Pasifika, ka kena iliuliu tiko ena gauna ya e dua na wekaqu mai na vanua vakaturaga e Naitasiri ka sema i Lomaiviti, mai Kabavoro, na turaga Dio Vakacegu mai na Vualiku. Mai vica siga vica tiko i koronivuli ena nona veitavi tiko na tauri na lesoni ni Vola Tabu vei ira na gone ena macawa kei ira na qasenivuli ena macawa tiko kina mai Niusawa. Ka mai talanoataka tiko e dua na italanoa talei vei keimami ena siga oya, ena nona laki sureti me laki dolava, me laki tiko ena kena marautaki na nodra vulagi dokai mai New Hebrides. Ena kena marautaki tiko na kena sa vakadewataki oti na Vola Tabu ki na vosa vaka-New Hebrides. New Hebrides sa vanua tiko New Caledonia ena gauna oqo. A qai talanoataka tiko na turaga mai Kabavoro, kevaka o ni vakarorogo tiko mai ena siga edaidai, nomuni tiko na vakacegu kei na veivakalougatataki ni noda Kalou. Qai talanoataka tiko mai Kabavoro e dua na turaga mataboko. Ni sinai tu na soqo ena vatavata ni veiqaravi ena siga oya, sa qai lako mai na, kau mai na turaga mataboko. A kau mai sa tagilagalaga mai ni sa mai tau soli vua na iVola Tabu. Sa qai taura na vosa ni Kalou ka dulaka ki lomalagi ka cavuta na vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou. Au sa marau kau vakavinavinaka vakalevu sara. Sa bera ni kauta tani na noqu bula na Kalou, au sa rogoca me vosa vei au na Kalou ena vosa dina ni noqu vanua. Totoka dina na italanoa oqori, totoka dina na kena itukutuku. Oqori na ivakadinadina levu duadua ni da sa vakasinaiti ena vosa bula ni Kalou. Oqori na ka talei duadua eda na vakadinata ka vakadeitaka na tamata vakabauta. Ni da sa kilai Karisito vakavinaka sara ena noda bula kei na noda vakabauta na nona vosa, ka soli keda taucoko kina. Oqori na delana cecere au sureti keda tiko kina ena siga ni Turaga edaidai. Ena sobuti keda tu na nona reki vakayalo, na nona vakacegu, na nona veidusimaki, na nona veivakalougatataki ena veisiga kece ni noda bula kei na noda ilakolako. Vosa bula ni Kalou e kauta tani na dredre kece ga ni noda bula na tamata. Se dredre cava e tu vei keda, e kauta tani ena vosa bula ni Kalou. Baleta ni sa na serauni keda na nona iserau na noda Turaga ko Jisu Karisito. O koya ga na noda cina kei na noda rarama levu ena bula oqo kei na bula sa vakarautaka na Kalou. A cava meda leqataka? A nomuni vosa na cina ki na yavaqu kei na rarama ki na noqu sala. O i au na rarama kei vuravura. Koya sa lako mai vei au ena sega ni lako ena butobuto. Ena tu vua na rarama ni bula ena bula oqo ka yacova yani na bula tawamudu. Na ikarua ni vakasama au vinakata meu wasea vei keda na mataka ni siga edaidai. meda vakadewataka na vosa ni Kalou ki na tamata kece ga. E kaya tu na Turaga Jisu Karisito, me kua ni dua me guileca. E vaka oya na nona vosa ni veitalai na Turaga ena siga oya, na Great Commission. Great Commission e kena inaki bibi me vakayacori, me vakadewataki, me cakacakataki. Na Great Commission e solia na lotu na Turaga o Jisu Karisito, e kaya toka vaqo, mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Kena vosa vakaperitania, go to the world and make all people my disciples. Dou lako i vuravura, dou vakayacori ira na tamata me ra noqu tisaipeli. Me ra noqu na tamata kece ga. Me tukuni na vosa ni Kalou vei ira na tamata kece ga. Me drodro noda tukuni Jisu ki vei ira na tamata kece ga. Ena veitalai oqo nei Jisu na noda Turaga, kemuni na ivavakoso lewe ni lotu, e sega ni dua e vo mai na turaga ena tauvanua, mai na vuku, ki vei koya sara e tu e ra, vei keda kece, se vutuniyau, se cava na itutu ni nona bula, eda talai. E talai na lotu vaKarisito, eda talai edaidai me tukuni ko Jisu ki na tamata kece ga. Ena ika14 ni vula o Okotova, 1848, na siga e takali kina na Turaga ka mai vakadewataka na iVola Tabu ena vosa vakaperitania kei na vosa vakaitaukei, o Reverend John Hunt, mai na yaumunu mai Viwa, ena siga oya. Ni qai mai takali na bula nei John Hunt, sa vakadewataka oti na iwase na iVola Tabu Vou taucoko kei na dua na iwase ni iVola Tabu Makawa. Sa marau ni sa vakarau kacivi koya na Kalou. Ni sa koto na nona davodavo ni ena siga oya ni sa vakila ni sa na kacivi koya na Kalou, ni sa voleka me sa mai kacivi koya na Kalou. Qai cavuta na nona masu, kau vola toka oqo, iotioti na nona masu, ni cavuta oti ga sa mai kacivi na nona bula. Kaya tu na kena vakaperitania, God save Fiji. Cavuta vakarua, God save Fiji. E kena iotioti ni yatuvosa, God is saving Fiji right now. Kena vakadewa vakaitaukei, kemuni na Kalou ni vakabulai Viti. Kemuni na Kalou ni vakabulai Viti. Nona gagadre titobu me vakabulai o Viti. Me vakabulai ena vosa ni Kalou. Iotioti ni yatuvosa, sa vakabulai Viti tiko na Kalou. Sa kena ibalebale ni sa vakabulai Viti na Kalou, ni sa vakadewataki oti na vosa ni Kalou. Baleta ni sa vakadewataki oti na vosa ni Kalou, me sa drodro ka wiliki. Sa na tevu drodro, sa na drodro yani. Sa na vakabulai Viti na vosa ni Kalou. Sa tevu me drodro na vosa ni Kalou mai Viwa ki na itikotiko vakaturaga mai Kubuna. Ka ra sa lotu na turaga na Vunivalu ena 1854. Ni oti ga e ono na yabaki mai na gauna oqori. Sa drodro na vosa bula ni Kalou ena veidelaniyavu vakaturaga ena noda vanua. Kubuna, Burebasaga kei na matanitu tauvata. Sa oti na veikanikani. Sa mudu na veivaluvaluti. Sa oti na itovo butobuto. Sa veivakasulumi na ivalavala ni rarama vaKarisito ena noda vanua raraba. Ni sa lotu ko Viti. Ia sa lotu ko Viti ena vosa bula ni Kalou i Jisu Karisito. Ia dua na ka au via vakabibitaka edaidai, kemuni na ivavakoso ni lotu. Ia edaidai sa bolei keda na itovo rerevaki kei na ivalavala vakadomobula ena gauna vou oqo. Era kaya tu na kena dau ena vosa vakaperitania, ira toqa tiko na gauna na dau didike ni lotu, na winds of change. E kauta mai na vakasama ni secularism kei na postmodernism. Na vakasama vakavuku ni gauna vou, ka yali kina na vakabauta na Kalou kei na kila na Karisito. Veika dredre sa vesuki Viti kina na butobuto ni gauna vou eda sa tiko kina edaidai. Sa vesuki nodra bula e vuqa. Sa vakaleqai ka vakalolomataki kina e vuqa na bula, tamata, na vuvale, na vanua, na itikotiko, na cakacaka kei na veika tale eso. Eda kacivi edaidai na lotu vaKarisito. Ni da mai tinia tiko na macawa ni kena vakananumi na vosa ni Kalou ena noda vanua, me tukuni ko Karisito kei na nona vosa ki na tamata kece ga, o koya ga na iwali levu duadua ni dredre kei na bolebole e sotava tiko na tamata ena butobuto ni gauna vou eda curuma tiko ena siga edaidai. Kua ni qai dua e vo, e tukuni o Jisu na vosa ni Kalou ki na tamata kece ga. Au vakavinavinakataka tiko na tabacakacaka ni veivakalotutaki na noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Da raica tiko ni sa dua na icegu vou i lotu na kena yavavala tiko na tabacakacaka ni vakalotutaki ena gauna oqo. Sa 24 na kena yavavala tiko na idini ni vakalotutaki na noda vanua, noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Era sa tucake na kena vunivola, kena matavuvale, na kena veiwekani, veitokani kina o ira italatala. Sa vunautaki ko Jisu, 24 na aua. Eda sa vakila na veiwasewase ni veitabacakacaka era sa tucake mai na tamata ni Kalou, na italatala, keda na italatala qase. Era sa tucake mai na qase ni lotu, na turaga, na marama. Sa gauna meda sa tucake kina, me vaka na ivakaro i Jisu Karisito, o koya mo dou lako. Make all people my disciples. Me tukuni ko Karisito kei na nona vosa ki na tamata kece ga. Da vakavinavinaka tale ga ena yabaki sa oti, ni sa mai vakadeitaka kina na Lotu Wesele mai Peritania me sa solia na nona veivuke vakailavo e rauta ni ono na yabaki ki na outreach program sa tekivu cici ena January ena yabaki oqo. Ono na yabaki na kena vakailavotaki mai Peritania me veivuke na kau ni tutu vinaka ni vosa ni Kalou i Jisu Karisito vei ira era sega ni lotu vaKarisito ena noda vanua. Ka rauta tiko ni 42 na pasede non-Christians in Fiji. O ira oqo mera veivuke tiko ena tabana oqo ni outreach ni Lotu Wesele ena kena tu vata kei na tabacakacaka ni vakalotutaki, sa na qai taucoko kina ka vakaivolatabu kina na cakacaka ni vakalotutaki ni da sa vakayacora na ivakaro i Jisu Karisito. Koya mo dou qai lako ki vuravura ka tukuna na itukutuku kei Jisu Karisito ki na tamata kece ga. A kua ni dua e guileca sa vakaroti keda kina na Kalou ena siga edaidai ni da mai vakatavara tiko ena macawa ni Vola Tabu ena siga nikua ena itukutuku bibi oqo. Au sa na tinia tiko kina na noqu vakasama, na noqu vunau ena siga levu ni siga edaidai meu vakabibitaka ka vakananumi keda kina. Sa na dua na vuravura totoka dina na vuravura eda bula kina ni sa sema na tamata kece ga vei Jisu Karisito. Ni sa tukuni ko Jisu ka sa sema kina na tamata kece ga vei Jisu Karisito, oqo na tatadra levu, na gagadre titobu i Jisu, era sema ki vua na tamata kece ga e vuravura. Au sa solia vei kemudou na noqu vakacegu. Vakacegu e sega ni dou kunea rawa e vuravura, e tu ga vei Jisu. Dou tu vei au, au na tu vei kemudou. Dou sa tu vei Jisu, eda sa sema kina na lomalagi kei vuravura, kei na veivakalougatataki kece ga e tu kina. Sa sema vei Jisu Karisito. O i au na sala, o i au na vu ni dina, o i au tale ga na vu ni bula. Turaga, keitou na lako tale vei cei, ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu? Kaya na daunisame, na nomuni vosa na cina ki na yavaqu kei na rarama ki na noqu sala. O i au na rarama kei vuravura. Ko e sa lako mai vei au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vua na rarama ni bula ena bula oqo, ka yacova yani ena bula tawamudu. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Emeni.